szedł po świecie Bajdała, co go wiosna zagrzała. Oprócz siebie wiódł szkapę, oprócz szkapy wołu, tyleż tędy, co wszędy, szedł z nimi pospołu. Zachciało się Bajdale przespać upał w upale. Wypatrzył ze zemściółkę, zemchu popod lasem, czy dogodna dla karku spróbował obcasem. Poległ cielska tobołem między szkapą a wołem. Skrzywił gębę na bakier i jęzorem mlasnął i ziewnął w niebo głosy i splunął i zasnął. Nie wiadomo dziś wcale, co się śniło Bajdale, lecz wiadomo, że szpecąc przystojność przestworza, wylazł z rowu dusiołek jak półbabek z łoża. Pysk miał z żabia ślimaczy, że też taki żyć raczy. A zad tyli co kwoka, kiedy znosi jajo. Milcz, gębo nieposłuszna, bo dziewki wyłają. Ogon miał ci z rzemyka, pod ogonie zaś złyka. Siadł Bajdale na piersi, jak ten kruk na snopie. Póty dusił i dusił, aż coś warkło w chłopie. Warkło, trzasło, spotniało. Co ci się stało, Bajdało? Dmucha w wąsy ze zgrozy, jękiem złemu przeczy. Słuchaj ta wszystkie wierzby, jak chłop przez sen beczy. Sterał we śnie Bajdała pół duszy i pół ciała, lecz po prawdzie niedługo ze zmorą marudził. Wyparskał ją nozdrzami, zmarszczył się i zbudził. Rzekł Bajdała do szkapy. Czemu zwieszasz swe chrapy? Trzeba było kopytem dusiołka przetrącić, zanim zdążył mój spokój w całym polu zmącić. Rzekł Bajdała do wołu. Czemuś skąpił mozołu? Trzebać było rogami dusiołka postronić, gdy chciał na mnie swej duszy paskudę wyłonić. Rzekł Bajdała do Boga. O rety, o laboga, nie dość ci, żeś potworzył mnie, szkapy i wołka? Jeszcześ musiał takiego zmajstrować dusiołka? Bajdała do Boga. Coś stworzył dusiołka. Bajdała dusiołek. Boże.